Nyob zoo txhua leej txhua tus na yom, hnub no kuv yuav mus saib ib tug niam ntxawm ua tib co tshuaj ntsuab ntau ntau tshaj plaws na, thiab kho zoo ntau ntau yam mob. Kuv mus txog nws lub tsev ces kuv pom nws ua tshuaj ntau ntau ces kuv mus thaij na. Ua tau twb ntim ntim ib co, twb yuav muab xa mus muag pob. Cov no koj twb yuav nqa mus muag los? Ntau yam tshaj plaws na. Leej twg mob hloov hnyuv ib yam li hnyuv tawm rooj na, leej twg tsis nyiam mus phais. Cov ntsuab ntsuab, cov hnab ntsuab ntsuab no hais tias tsis nyiam mus phais ces ho tuaj haus cov no, cov no yeej pab tau li kuv twb kho peb tug. Tias yog es cov tawm rooj ib yam li tso quav los ntshav thiab puas yog? Tso quav los ntshav thiab nws pheej tawm ib qho hnyuv tuaj no na. Cov no nws twb ntim tau ib co yuav xa mus na rau cov phooj ywg cov qhua cov muaj mob. Es cov vab no yog kho dab tsi os? Cov no cov tshuaj mob plab cawv los? Cov kem cawv os tsis tej puas yog? Cov no ne, cov no yog dab tsi? Cov no tshuaj mob laug los? Mob laug rau Hmoob laus los hluas los? Hmoob laus hluas kuj tau, leej twg poob zeb poob ntoos, txawm tias 20 xyoo los yeej haus cov no zoo thiab. Yog leej twg tsheb caij tsheb sib tsoo tej nws ho huam mob los cov no zoo. Ho ob co no ne? Cov ntawm ko yog cov tshuaj mob plab ncauj plab hle tawv. Cov no plab hle tawv. Ho cov cag pem no kuj yog huv los? Mob plab hle tawv na, leej twg muaj ncauj plab hle tawv es mob plab kem, mob plab hle tawv to los yom. Tej ntawd cov no nws zoo kawg no na. Koj yeej ua li no muag tas li los? Muaj ntau ntau, leej twg xav tau ces hu na, hu rau kuv lossis sau ntawv kuv mam li muab xa tuaj nej na. Nws yog kuv tus niam ntxawm xwb os, wb nyob ua ke xwb. Wb nyob ib lub zos na yom, tsis yog nyob ua ke tab nyob ib lub zos ze ze xwb ces yooj yooj yim na. Cov no twb yuav xa ne. Ntuj tsis tshav ntuj es koj tseem yuav ua ntau ntau los? Tus niam ntxawm muab tshuaj tus no, tus no nws niam txawj tshuaj tshaj plaws, nws txawj txawj tshuaj, nws yog ib tug kws tshuaj ntsuab na, leej twg tsis muaj me nyuam los nws muab muaj. Txhua yam nws txawj muab huv na. Tej txiv neej tsis nyiam poj niam los nws txawj muab kom nyiam huv thiab. Ho es tej poj niam mob plab mob duav txhua yam nws txawj tag nrho huv na tus no. Leej twg xav tau yam twg no hu kuv. Yog tias nej tsis xav yuav tshuaj es nyab laj lossis tshuaj dab tsi yom, tshuaj luam na yom, ces yuav cov no na, cov no yog tshuaj ntsuab tiag tiag, yog cag hmab thiab cag ntoo tej los thiab tshuaj ntsuab xwb na, ib pob pob ntsuab ntsuab li no na. Mam mus lob los mam ziab kom qhuav li no mam muag xwb, nyuab nyuab ua kawg thiab. Puas kim na los? Ib hnab cas? Cov no yog, cov tom no kim los? Cov no kim los? Cov no ib pob no cas diam? Cov no nyuaj zog thiab yog tshuaj muaj nqis ne, tshuaj lawv ib yam li Hmoob laus tias yog tshuaj 12 laj nyiaj na yom. 12 laj nyiaj thiab tshuaj nyeg, tshuaj nyeg nws muaj tsawg cog tsis tau txaus muag li na, thiab tsis txaus kho li. Yog leej twg muaj tus mob hais tias tso quav tawm tawm ntshav thiab hnyuv ho tawm ib qho tuaj es pheej kho tsis zoo na yom, tus no pab tau zoo no na, tus tshuaj no. Li no kuv mus txog ntawm nws lub tsev ces pom nws ua tshuaj ces kuv muab thaij qhia rau nej txhua leej txhua tus hais tias yog nej leej twg muab tus mob li no ces sau ntawv rau kuv los yog hu kuv lossis muab koj tus npawb xov tooj os yom. Yog li ces thaum twg kuv muab sau rau kuv mam muab sau rau, mam muab sau rau qhov video no yom. Li na, nyob zoo txhua leej txhua tus, nyob zoo koj rau rau siab muab na. Leej twg muaj mob leej twg xav tau no ces hu na.